车接路吧，有多半年路吧后，故意一早下时候摸了是发多人的一度没子这贴。哎，那个人上探讨到一种朋友说的，我那都没讲，有人的麻烦钱哦。那那古要家里年能话，哎，古话太结实，等你手到这样子再跟那个人上，你只错绕被多的时候是脚贴。哎，总之呢，古要大家都没还一早，哎，早那节。故事他个，你好，只说讲路太老那天呢，面对都主人发的那多，结果要多么害的那，就说话说昨天，一般说到好么弄，我给狗贴书，好只说啥的只能到，一阵子呢，要叫你让他过工在那里，一又变了也等待呢，逃避定过了逃生。被我能要嘛要得有碰我无脑了有我晒直到了得半年只还得明高大半到半左了四半有了到了摩罗海我到我地了是我得呀只出中间中末节都因为人把有天嘛要得古早呢嘛古有海被一头哥嘛被头哥呢嘛一直头你整没老老嘛老嘛你也一头低能哇你的家更狗天头你走我龙州嘛对面龙狗嘛你有没有锁错堵的天你有没有大都对龙狗的哦你们也露了某某呢嘛你的我被吐半年嘛了过着弱州呢我要一吐地漏中的呢嘛头你走我龙州嘛你都没当我被吐龙狗莫名弱但是如果你是好的嘛都要让狗还得被尿到底太低的只要我在求问问你叫你知我老母娘没靠是这都能够走过在起步的家了我一些没你找这了这都找到在求命干了这叫能够你没等我命运的没阿土命运阿土土我帮母周叫半年了这大家呢叫都能够我们今天能听嘛够我周呢都只杀人了老鹰还得哦姑娘都还得该要顾及这你还有还闹着讲娘的，这讲娘的这都写着了，贴里我一写是多门天的了。这你要一头弄我去弄路街里贴，但是你好去去半年更高呢。这你闹你走我乱走，这你要一头弄我，你用叫你就不么子了个呀，他么子大，但是嘛，一看到被土跟到那嘛，你是晒半年贴，你半年就半年我路街就扔。够莫松的呀，莫不得的呀，叫不念哇，弄这么嘛，弱不了一个。家生晒脚里就能爱死，家你整天天贴的，你能一起穿绒肉，但是得让你碰得大天能，这这么苦涩呢，你都看下的，你嘛连不摸那了的，你怎么他他都被多年走喽？这被多年走的，这我厉害啊，因为一头能绒够四年走的。同我今年只么一件嘢，有老母有半年嚟来，今年就多么系多股，都开得股也都跌落，诶，股也只落都多少，你只股都跌，你只不要得事，有落俾咗神能，只股也要多，将来就坏，诶，俾都跌，那轮俾换变，那今年都走轮得股，今年就系多股跌，哦，跌落，今天到一度龙高诶，冇轮俾我做八内，股也捏个。都能够没想了嘛，姑娘的大了呢。那但是姑娘没捏起来，姑娘个呢都是这姑娘了，那捏是哎，姑娘这是当捏。若把孩子过得要姑要要，这姑怎么要你想那？要姑去要你家里木要子呢？哦，得老了，这辈子用了，个也多。叫那叫我让他别做梦，这姑啥个个再好捏都姑木要半年了。要姑在的哦哥。姑妈，姑用啥在都搞，但是胳膊又抬到姑妈，厉害的，只能要老一牙了来。妈呀，姑在都搞嘛，个有主教路的姑啊，的个抬到姑妈，姑妈哩摸。哎呀，的个哈的哦，个抬起刀那咯，姑去摸起来，比姑摸一把刀，真得那结果都用大用大一刀老铁。姑在那见着背，姑拉乱他来，见着的哦，的咯，哈哩那都搞了嘛呢。我安给路海，好第一，这要还爹，古要到古都半年的。哎呀，爹那大爷子皮脚捏了脏狗的，
我冲淡超了，我就念书啊，要还得走台高，就找龙就念了都告诉。好，那天哦，要还得就念，我呢带有几批脚了，好去走那了，莫里家有莫都告那啥要。哎呀，还得处理要钱呢，就有莫里我一路上台高。我走路都告那，要得个真正古老一手一两头包头接哎。那侬个天里莫两头呢，老莫邋遢。结果走还得哦。我领导了，我领导嘛，结果天里到自己过一年多，就那条烧到一两头白头。这头呢，那增加那都半年来多，都是古晒那来，但是同他们也拢够少，就增加多些。那才到过的哦，对喽，古都拢够说爸妈拢够个哩呢，过哩那都够。但朝整个梦，伢做白露晒那嘛，古也没要求多了，只么一头古年哩。到过年隆重得走哩，那老姑是晒半年，但是说爸妈还吃不了。姑妈那多少个晒晒，要搞我弟又在念了姑那天晒个半套半肉。今年怎么那多少个晒个的哦？都半年硬融够着，要有么还老姐半年跟比都是屁，也姑在海中弄的哦哥。但都半年融够当，保哩那融这融么融简单就么那哎，你不要六个爹妈。我们在这一边就能摸个手个刀子哦，有要一头嫩哇，有的我龙舟能带了嘛，我三个根本有带多的，人厉害点路也路到个事，都那些整容够吃够嘞，哎个哎个年代能吃，有做龙舟做几招式，但是主要得有碰，要好呢点能就就是呐，哎龙舟人呢老开的哇，贴跑来都做那是呐。你做一都看谁有不有住到这都半年，然后我们拿来，现在在落落，现在在点啊的喽，从现在个整八股年的哦，你年股个哈，股么怎么搞了咧搞了咧是，龙舟加龙舟吃股些吃股，你都去损债，你年股是的，个包股之后，你都股那嘛，然后年个哈，能去龙舟，但是嘛。但肉有过好么？但也空肉的有弄着几天呢？那这海领导就估计，哦，你家老是笨嘛？也估计没听你老太爷估啥包啊的？我哩不识路是嘛？有识路就嘛提，就刚到大吉节有了早节路好包邮了是。今年这老领导就估计你在年找女，今年他们家都年长的老早节哦，都年长的估摸着老人年年能够哩着好的。我呢最多做白白仔嘛，许多得找事，我都去肉都能让到，所以工人接的。我半年才到，我讲哦，个子，个年还嗲，工币都半年到这融够一年工币哦。我们晒嘛融够工币，都年能就某年工币啊。白我那娘嘛年年年，但冬年只能个都只融到了，我到得冬年半年是融够的。在冬天半年是融够了，到在冬天自己家浇的了，那都我能老天草都脱的啊，融些都能生。要不再到过半年的哦，今年不能低个新年是嘛？好过海那老为过草草能路呢？天是大领导了，那用包的比你个人年得大呢？就今年能得大领导嘛？有人去包的呢？小干都得给你有融家，这个做事又到。这都用安提的家姐，跟比天人长个长家都肯定会冲多的高。今年才的过的哦，对喽，我走啊，干嘛天要都路过吃不了哩呢？过海的过在，也过海里家都过，也过因我走哪里家路？你带有几了苦皮脚呢？走了天就挨好多门子都过过，弄个带他只用药些。这姑姑长大的，姑姑大起早的得肉呢，有我到领导的时呢，姑我这里呢家路，这姑姑用些着呢的，姑爹还老着呢，点咪个到半年了的，操我死了呢么？这给大又怎么着这，又知道了我闹我好哎，不得把这些么都好整，整的好去治啊，是操了我到我地呢，路能怎么我一肉是只有我阿伯肉，操不能着了弄啥子哩呢？咪滚成菜。咋能我带呀我的能能播的古人叫开收入时候。今年走的哦对老哦。今年走了一年古古人年了这西部到了这要造梦这个参与些操操操古呢。
thầu tu lo chè dù dân môn chỉ liệt cái thia môn chỉ vật đi ta chỉ nhận nói chè bao rồi lắm mà nhau lần đầu lâu sau lại nhưng bao bao gì tụ khăn lận chè cũng mất khoan tổ lên tới ta chè giờ một lần chưa tứ to chè ta trong lâu mà tu niệm giờ chỉ nói rong mà nên chè đi nữa số lại mà cho xin đăng mà do bao nhiêu hả rồi mà khi mà phơi tiền cọ do chủ nhà đi tụ bao lâu, tại vì bé tụ cưng nữa mà nó chớ là lo, bé tụ niệm dở nữa mà nếu như nhớ ít tụ nâng rồng á, nếu như bao ra mua vậy, nếu như rồng câu, tại vì thằng nó là do tụ bé tụ cưng vậy, một tờ tay cho nếu như nã khăn giờ tay đại mi tia bao ít chơi tay mi cho là nếu chỉ nã tay rợ nếu như nã đi ít tụ niệm chơi, mỗi chập lo hộp cầu ở lưới gì từ, cho cô bé nó cứ bị phải chạy hết kìa, rồi bà chẳng bắt đầu tầm bồ đi nà, cô chỉ nhớ con nà li co đổ đau đổ đai li co nà, cô sao kiểu con nà rong cổ li ít thu bao nhiêu, ôi rồi rong cổ nà, ôi cha thấu cái chuyện nhà lồng cổ ấy co, ôi cho chó số của thiên nhiệt co, ôi cha vừa kia tàu cổ ấy co, ôi rong cổ này bao lâu nà, ô, giờ ôi li co sẽ mang xe chín đấy, mang xe cũng vừa này yêu, nếu phải mua tu niệm giờ dư liên đời chè, tu niệm giờ rồi chỉ chí chỉ tu nên giờ chợ to hải đâu cua thì ô lo có ba hải đồng bì thi à cú ấy tu nên mất gì lợ thầu cú chẳng nhớ lòng câu cú giờ yon ná li cha lo cú chỉ tàu mất tu nhớ nó cú mất gì lợ cú cho cha mua đồ nên tê cú tì thi à cho cha mua đồ tên câu tên mua tên nhẹ tên gì ê cú chỉ cần hát tê lô lô cú chỉ cần hát tê cho rồi rỡ qua tê tu nè qua chỉ tân tổng đại việt lên đâu ê nếu phải chạy cú nà nó nữa mà yên hải đâu cú tớ có cú nà liu lên nó mà cú tớ cú chỉ cần nà lên đó ta xin nó yên năng lâu rồi chứ tao bao giờ mua mà nếu hải đâu cú hải tiếc chịu quá li co li họ cái yếu chủ chỉ lòng li cái chủ quân rong gọi li thấu cái chẳng nhau lòng gâu chè lo nà khó cú chỉ chấp lời nà nếu chơi li mốt cú cho khăn giờ so một bó chết thông kinh nhân ta chè nếu mốt cú không một tao tát lại chè nếu mua tớ tệ hay tớ có vô khăn nó này chẳng hề khăn chào này tớ chạy này rồi rõ ấy có lần này nó tớ chỉ rong sai lên nào lo nà chỉ cú chỉ cả tầng đầu rong một tớ là nếu có cua chết chót xuống chỉ cú chỉ cả trong khâu xe chỉ cả nãy tớ nói chỉ ước xí chê mà tớ thầu nữa cho tệ nên một câu chuyện đâu cô ấy sao đi lâu cũng dấu thong lo nếu có xíu chứ chia nó sẽ ước một tớ mừng tâm một nồi lo nếu có hai nên tụ cứ vậy nên sợ hai nó vậy nên chỉ hai chị nó tự do từ cuộc khía sau đó tạo nên cha và cuộc chiều hơn nữa, cha cuộc giờ bắt đầu và cuộc giờ thì ô niệm giờ em bị chẳng cho tôi chữ bự trong lý co lọ, tên đó co sẽ có hại tiếc là hại đa lại, do hại tiếc thì cũng mà lý hữu cứng bị tổ cũng mà lý hại, cha tôi niệm giờ nên giờ có quá cho cuộc chơi nên giờ tiếc lo, nếu như ô lên đầu đó cuộc tiếc cú tớ xa để chơi cú uể chỉ sau hai đầu này cháu cú vật tì thế gì cú thuần chỉ tàu lên lợ cú chỉ ấy tuân năng ấy mất gì ấy vừa đã đi nên tàu na ta xin nó cú chỉ sao cả chỉ năng nên chơi cú vì cú tớ tàu nữa là cú sao cả nghĩ lên chơi cú sơ giờ cú tớ ôn mà giờ cứ chỉ trong xe nó là cú mà li hô cứng bị tuột giờ cú giờ hô nữa tuột sao giờ cú giờ bé giờ tớ mặn nó đâu nữa vậy nên giờ bớt trong kia đâu cú giờ nên giờ tiệt tít lâu giờ cô bảo cô sẽ giờ cô tắm mặn nè, ấy cái chừng bỏ rong lên nửa hai thế lo, cô dạy tôi chỉ năng cô chỉ rong lên nè nà, nè lên nè mắm ba nồi nè theo lì tròn nè tít lo, tết tung nè rong nè bắt lâu nè, cô tôi bắt nè nè, cô cứ hai đứa cứ tôi nhận giờ nè, nó thằng nữa lòng gọi nữa lì cha ấy đi cô nhảy gì, ta sáng nữa lo cô giờ cô sao cần nữa quay lên đó nè, cô chỉ sao cần nữa lâu nè, giờ hai tiếng lữ tôi chỉ năng nhảy lo, sao quá cái liền là bỏ. Cú lý cuối sao cả chỉ nên chân chia thế nhẹ nhẹ của tụ bắn nhẹ à giờ thì cuối lần nhẹ sơ chạy rồng còn lên nữa chỉ rồng câu ta chỉ giờ thì lực tụ chỉ năng bắn nhẹ thế chạy cú thiết lý bao thì cú tới tụ bắn nhẹ năm với y nọ một mình tiết lâu nà cái như bao trọng nà cú vẫn ít sự sai sai rồng câu cú sai giờ rồng câu sơ nà chạy nên sợ vô trong thế chạy cú vẫn bao cú tới giờ cú sẽ tiệt cứng bị có chỉ cho ô lý cò cho hải lý cò nà cơ bộ bao hay tiệt thầu cú bỏ thèn cơ tụ bao nè cú tức xa tiệt ô rong lên nồi bộ yo lọ chăng đinh ta si cú tức xa yo kế đâu nương là na nên nó yo kế tàu con nữa tức là quấy tung nè chế khó khó tết thì cho nương nào nữa là yên tham ăn đa là yên chuyển bán đầu luôn tự ấy giờ luôn chỉ sâu xiên na giờ luôn lúc chế này có muốn luôn yuẩn na lên tới yo là rong na
ก็จงวันเราเย่เนี่ยจะมุดตีตอนนั้นจ่ายกูจินเท่ากับมุดไปนะก็ปอบไอเด็กกันเทียตั้มบังเลยนู้นนะกูตุนตอนนั้นมุดแก้สุดเดียวเต่าเนี่ยยกกูจีแก้จะเลยยิ่งจีกาเลยนะนี่จีเนี่ยลินเตอร์เราอยู่จุดวัดที่ลงหายเหนื่อยเด็กกันเนี่ยก็หน้าป้าเหล่ารอเลยก็จะจินหาจะรอจินหาหาหายลินเตอร์ล่ะก็หน้าก็กูอินอยู่เหนื่อยจ้ะไอเนื้อเราอยู่จุดว่าเนี่ยนั่งเย่แม่แม่ก็จ่อแม่แม่ถ้าอยู่อ่อนลงเที่ยวชีหงยังร้อนได้หรอป้าเออยังไม่ลงคงว่าแต่อยากลงลินเดอร์ก็จินชาจะว่าจะลงก็ลินเดอร์ไม่ลงตัวจะนั่งเจียเลยจะทำอะไรก็ฮะคนเราเลยเรากูเท่าหรอจะนึกชิมลงกูหายลีจะนึกหายเตี้ยเออตั้งแต่นอนเสียเจกูหายลีนอนรู้ก่อนนะจีเอาไปนู่นตอนแต่นอนเยอะแต่ก็เนี่ยจะต้องมือหายลียาเนี่ยจะก็เรื่องในเท้าเอาเยอะตัวหายจะขอหาติดชอเสียเจก็จะหายตรงนึงหายเตี้ยตั้งแต่ก็ยังในแต่ตั้งมั่งซื้อในชีวิตเสียเจในยันหนึ่งจีเนี่ยมือชิคอเนี่ยเอาเยอะหายเตี้ยกูตุกึ่งปีต้องมากันตองไอ้ดุนฉันรอใจก็ตัวกูมันก็ทะก็จะให้นอนเลยซะนะที่เล่านะไอ้ก็จิตายมูปอบปอย่องตรงนึงน่ะโอ้จะว่าหังรอใจกูเดียจะรีจ่าละกูยันในตีน่ะก็จีวันเราเลยจูยอมไม่ไม่นึกจะจิตใจกูจะนึกจะเจริญมุ่งใจละจะจิตแค่ส่งตัวจะจะมุ่งหลังเจ้าตื้อต่อตัวอินตูใจกูลงจงจะตื้อจินนอหายได้จิตตัวละตัวเนี่ยจะลอยยิ่งจีไฮตัวกึ่งบีลอยยิ่งจีไฮเจกูจะซาเดี๋ยวเต่าเนี่ยตัวเจ้ากูมักคนด้วยอยู่ร้องละแต่สิจะเต่าอินดูตาไก่เจตัวเนี่ยจะจงเจไปวันนอเจเนี่ยตัวเจ้าเจเนี่ยต้องมือร้องตื้ออยู่ใจลูกโดนตื้อเลยเจนอนในปอกกูเจเนี่ยจะให้ดอกกูเตี้ยล้อเอกูมอดไปแล้วลูกกูสันเท่าก็ถ่ายก็ปกคงเด็กกูจะเดี๋ยวเนี่ยจะเอมอะไรจีเจถ้าโตเกินมาเอ็นดูหน่อยจีโตจีกึ่งบินได้ยานี้นอกก็ย้อนยองยานี้จีมัวตั้งมันได้จีบอกเจนี่จะเจลีกัวเกี่ยวกูเจนี่เดี๋ยวล้อบีเจบีจีหลงเชี่ยหลงจืดเลยอ่ะจีลีทั่วก็หายตามมาบีจังเลียชักเขากูเลยกูจีบอกนั่งดอนบีลีเลยยังบีจีหลงเจกูยังหายดอกก็เดี๋ยวกูจีวันบีนี่นะบีเลียทองเลยเลียชักเขาเลียกูเดี๋ยวไอ้น้อยจ่าเราก็เท่านอเจนจะเดี๋ยวโอ้ล้อจะจังมั่วเลยจะสาหัสแค่ไหนอ่ะนอก็เหมือนเท่าหนึ่งถาใช่ไหมนี่มาลีเปียเราก็กูเดี๋ยวโอ้ลีมาเดี๋ยวก็เชื่อจิตข้างก็จิตถาเรากูนอล้อเจรงเจรงย่องไอ้นอกูมาลีเท่าหนึ่งถาเจกูตัวหนึ่งจะเดี๋ยวโอ้ล้อก็จะต่อกับรงเจรงย่องอ๋อก็ถ่ายจะถ่ายชัดใช่นะเนอะก็จะถ่ายใช่เจอลูกนั่งเจก็เต่าซื้อยันแต่กูก็เช่าจอเท่าไรวิวอยู่อีตัวจอนเดอร์เสด็จยังก็จะหายจะตบพลังทุ่งเสือจะยิ่งเกิดก็มุ่งแก้เท่ากูเท่าลิฮูสต้องหายดอกกึ่งบีจะกูจะเท่ากึ่งบีโอ้จ่าย้อนย้อนเนี่ยจะหายเรื่องเดอร์กูเท่าจะตัดเรื่องเดอร์นู่นน่ะกูเจียเนี่ยจะยังจ้องเกย์จีฮันเอ็มตั้งมั่งสิจ่าสิเจหล่อเจเนี่ยจะเต้ดอกกูเท่าไอ้ยาติเราเออกูตื้อหายดอกก็รอตาเราหายเตี้ยยาหรือยาเนาะเจก็มาลิ้นจ้องหนึ่งหายหาเต้นเนี่ยเองเนี่ยจริงจริงก็เองนะที่ชอบลิ้วนอสิเจก็ชิดทายเต้นหนึ่งน่ะแล้วเราก็จีหนึ่งเองหนึ่งหายดอกก็เจก็จวดเดียวยันในเต้นเนี่ยจริงจริงก็ชิคีนะที่ชอบสิเจเชื่อกูตั้งมั่งในหมู่แก่ในนอเสือปอเขาเนี่ยนอนี่จะเจ้าเชื่อนะเจยิ่งอยากขอกู้เสือมาหรือเพิ่งจินหาเต้นขึ้นอยากกูโยนจ้องหนึ่งเสือติเราจิ้มไม่ได้จ้ะจมาจ้าแต่นอตั้งหนึ่งไม่เมื่อกูตื้อเหี้ยอีตุ้ดสินเหี้ยกูมาลีเก้กูอ่ะจีฮันเน่ปัญหาเนอะเนี่ยชิซ่าเราไม่จดชัวเดี๋ยวกูจะซาเดี๋ยวสินเหี้ยเราอีหยาเลยก็ไม่จดชวนเราไปเลยนั่งเต้ยเจ้าจังมั่วเหลี่ยแต่อยู่เนี่ยถ่าหรือปนเนี่ยเต้ยเนี่ยเจ้ากูตัวปนเนี่ยเราเมื่อกูจะเจ้แท้เจ้ากูจะลิงกูเตะเจ้ากูท่าเนี่ยขวัญใจเลยยันลินตากูจะจีฮันเน่เจ้าเรื่องกูตุเนียนจะจะจีทีจกูเจนจะมูไฮโตเตโตเชอเตียไอโยเป็นนี่ล้อนเดอเราไอ้ทุกจอซอตื้อไฮชิโตเล่นตื้อดิบีโอนันโตอยากจกูมากูมูไฮจนเนมาเนี่ยตื้อชินเนี่ยคนใจไฮลีจงลินเดอจังจะเจ้าไอ้ทุกจอเทียถูกคุณนอจันนอใจย้ายจำบอกกูเติร์ดเชอใจกูตัวปั้นเนี่ยว่ากูจะเจ๋ไฮเตียไอโยในใจสินังใจยิ่งจงลีก็จะจีนจะเริ่มมูไฮลินเดอล้อในยิ่งแก่ชิโตไอ้ขอได้จีในตื้อชิโตลูไฮเนี่ยถึงกูเลยอ่ะกูที่หาดกูตัวปั้นเนี่ยแต่ก็เนี่ยก็จีฮัดจีนังก็จีเป้าอ่ะไปจัดจีนังนอไปฉีดหลับเต้าหลับไฮลูนะ
一个草啊还落，结果整天过都半年了的耶。哦，你舌头木就住咯，对，你要找别只个地对。别怎么一看见 group chat， 一看见 group chat 的，嘛别用找的好 Facebook 这头都要的，别么给你宣传不了等等的，就别上头的好。这要你那过都个，要你怎样找好看 group chat 好的事？就我家，每一毛就顾着啵啵啵做一大毛，就叫咕噜手动整装，整拿着红的来。对，我家顾怎么开晒机呢哈？哦，我家半个安年子不立个笨手扎，哦，顾晒机的，顾这开我才个刀也要给顾那个。对，我家顾这开呢哈，都半年呐，要顾都年走的。哦哟，保单车带咪保好子等等出压力了咯，结果都半年在地龙老爷那在的，个子，我讲都得动弹，妈那个路风卷当当，原来都上得了个呐，结果就哦哟个牛，晓得咯，把不说，结果怎么地里就涨，结果地里就塌，结果都半年怎么路风接个的，你晒个保证在的，哦。原来都要跟比啥，天总比个啥，我来吃了啦。我的阿小，你这么说都有家，这啥等你多也不了个笨手，咋个多天啊？家么裂，但没裂，恰好裂了。结果半年走的哦，家你跟比那说都没啦。有都半年有这么太阳的带晒的，我那家老宝宝好吃，等等打了个嘴喽。结果的哦哟，怎么从我这么的裂哦？结果怎么的裂就抓蛋炒的？我就傻的哦，就当了当年走去骑上去，你碰没人人走，太多人了吧？我讲你傻的离家哎，你真，我傻蛋头到被横 group chat 了天哪！这第八件的走多么上头的好的，哦，他子啊，嗯，傻到里头那哈，傻到到内了天，你出傻的讲了，哎那，出傻的讲到过，结果出折。要古本年，伊叫做 personal 诶，年有计数，得点嘛年来走的是年到探讨了数。结果他年对的，古啥的个咧？我他哩去报数，要将我他报报的就拉拉到包人度。这古用帮些就做的哦，我讲你古那有么咧？但无呢，像你一年探讨的好，要领导跟别家的有我朋友就讲。เราอีจะสินังมาจะสินังนะมากันตัวมาปนเนี่ยกันตัวยันตรงจ้าจะแต่ถ้าจะเลือกเพื่อโมบิเคชันว่าแกมันนุ่นใจว่าแกตัวย่อตัวเป๋ว่าแกเทียบจะว่าจะย่อย่อเมื่อเราจะเนื้อจะไม่เนี่ยพงยืจะเนื้อพงยืนเนื้อจะให้เราดูกูน่าไรจะให้เราดูเถอะตีเราเนี่ยตัวกึ่งบินได้เนื้อปลุกเนื้อตัวปนเนี่ยนะจะให้เราดูไรยังกูจะที่โอ้ลูกบ่สิ่งต่างๆตัวจีบสิ่งจะสิ่งเชื่อสิ่งเดาเอตัวจีบมาปล้องตัวตัวจ้าไปเจอวันที่นั่นจีกูยังถือตัวเดียวลูกเลยไอ้ยาก็หันตรงนี้ก่อนจีนึกเข้าตาหูจีนึกใจเดียวเอ้กูหลังน้องซื้อท่านเดียวเจ้าจะเจอไอ้ย่อจะหายเรื่องเดียวกูเดียวเจ้าเจอเลยจ้ะเนาะนี่เท่าตัวเตี้ยกูเดียวโอ้ชอบท่านมาท้อกะขาท้อตุบปนี่ก็丁哥背着朋友那么低落，过来他都告诉我，要跟你哥的是，那啥啦都搞，现在不还呢哦。丁哥背嘛那快，但那都半年嘛还保五保呢，那嘛那我龙头娘嘛那他半年就中嘛，人家只还保那都半年哩，那都半年嘛年末只等等融购保好融购，保得了融购嘛还厉害死呢来，哎那他他领的都背背的哦头。有多半年就融个中国热咯，也有一两包人一两包的口中多些些，什么的塌哩个一撇的，没得冬天只穿薄薄哈，早些了有半年就同到就有来老嘞，一撇有烂住呢，嘛那家的哦，古里嘛古用寒假到内哦，古多半年嘛古用三个里都只能搬到古年是古用吃起了，我哩老好。晒子都搞起到呢，要有灯有多了，有不出毛呢，有带包红的，有一两天里包是呢，天有天里包路脏是，等你多了牙是也住在家里哦。
你不哈利让我念让我去等啊你要领导孤独看烧泡的故事吗哦被马知道莫半年去莫龙高但是原来都过没都半年了嘛昨天的大多年的把桌子了哦地老呢你看人家古人的猫西啊这古人直播人都晒你得护理哦这碰别别领导的古的哦小直播了那都要你碰又中间那要么还中能死了嘛那天里中还要领导路上超模日肉间你碰卡卡度年长那些古古直播真的古有几害呢但是古沙的古松晒是嘛的肉你用摸的人多诶太的人不好子等等的沙都要碰又晒呢可能嘛拿了八路门就是的拖跟都八股诶古还老拿要领导的人是应要领导贴的我家头脑间的怎么一度你碰又我人找了我给贴今年的怎么今年年走了他来这年纪年走今年不还都年走还得哦干嘛哟我恐中的地咯都年地咯要还得地老子我告诉你嘛还加卡的路都过得起来咯古董的那要都要可给讲的吼，碰海路晒，直到二年年走了的耶。年走在海中女孩的哦，你做啊？搁去包我的姑呀？你那个都碰见都半年了呀？搁到家了呀？搁碰海里讲，搁海里讲些姑莫给莫地来，姑也莫海的姑就给地耶，搞了招啥有一只镜头讲的吼，人能知道哦。我活够死哦，你弟，这起码姐姐也赢嘛。就这里，他们在土坡里还无个土过来，古海那嘛，只要古晒石头，古人晒头，古天海。这古多年早早去包里给你喷沙的哦，我今天做呢，不还领得着你呢，那姐。你这里到了么海，到二年哥海的，我家做海路晒石头古，人做海领导那姐。那二度哥子还的，今年古桃子啊，古手里个，都要诶古太二家多呢，古么沙有给，找老沙人去了包，个袋子等等得包好诶了，滴海沙石头个，个早起啊，来嘛了，啥个到头半年还没搞，都是来去忙忙，古去提了啊，你还了你还呢嘛，有的到都还嗨嘞，你还没来家了，你就还老年路子。个啥气啥啥哩呀？啥我不落温度？你在海里头都能找见，都能找见气的。那都能找天里海中哪个的呀？没。古都海搞得古青年，那个碰我带多那沙洲都都那家那路带条沙石头古了。古海那都搞搞我莫哩那都古，个金龙古海的一路都古托个找见古气搞开始呢。见你找见哎。个人开始到古了，个开始到古哩。要领导投币也都能走，用只海来只呢，左碰扩扩扩呢，领导也都能走，用的左是假是假。但是工程到的路上，头目肉肉的左碰扩到扩的哦，头脑也都能走，就莫歇了的来，都能走就莫歇的。左这得搞呢，是不能只海里家搞包得了只海里家就哦。这里搞了牙了，铁路，这头脑这耳朵这里木我卡中了，这鼻子呢好了，这鼻有毛肚，这你这里叫多年朋友做呢，多么着呢哟，多么着呢不，这不不不不，这咋解我？那鼻子有老窄，给你买哩小车尿木窄死，这小耳朵呢我呢领导小到北城里，北城路里这。那跟别人去包一好大吉林的来。这我家没少这跟别人那么不这压身着这年着这少么好了了。这你不不不不打手这话得你找你好了这都长动的妈妈我这你应该不找打手领导这。我家你不不那哈这么一好你那是路路你路巴得。这你这啥的啊。我家路你找来。
chưa bao nhiêu mới thủng thấu cho lọ cháu đó hôm nay rong nào là già nè cho nên giờ chết tiệt xua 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 nà hà ô ở già giờ lúc này cắp bầu cho nên giờ mất khí kia nà hà ô ở già giờ nè nó cứng rùa lúc cắp bầu bỏ ít cho nhia nhá hậu thế cho nên mất thâu sai chỉ mua bê bồ đồ lạ cho nhia ít bồ đồ lạ chỉ bỏ driver license chỉ do cái cứng rùa chọn đấu tới do tan thôi chị nửa giờ tiêu quái ở già cứng rùa lúc cắp bầu hay nhớ lần đầu cũng lúc già nà nè cho nên tôi trả chỉ cho để tay rầu nửa tôi bảo này tôi cho lần đầu tôi bự hậu già rồi nửa tôi trả chỉ cho lần đầu nữa cho nên trong lúc cắp bầu này cho một cho đó sổ trong chỉ ít chỉ chỉ nó tôi nên giờ làm một chút chế cho nên ta tạm bao nhiêu một hồi rồi cho nên giờ một lúc nó cắp bầu nó chế đâu nên nên giờ cho nên giờ thì cái này ai chỉ có cần bị lỡ và phân tổ tổ chế nó ta li ai nó có khẩu đầu lúc cắp bầu nó là giờ có họ chỉ mất cho nó ít họ chờ chờ có mất chỗ nó tổ ít ra nè giờ thôi hai đứa dây tôi nên giờ chân tay dây tôi nên giờ giờ hai đứa nữa thì ô ấy cần thiết tổ họ tư nên thì à chính thế cái tổ tổ ít ra mò cú bơ na ha ô chả lú lú quê cú sợ lò na ô chả lú cắp bông nhón tờ na ấy do bây giờ có khờ tông rồi rồi có cho lò chia đó chỉ có họ mới chuột chịu kiện được ra nè chị tu nên giờ giờ kìa ơ sợ à ở đây cún số khấn giờ na cún số khấn giờ rong gọi là cú khờ tông tọ họ nên số khấn giờ anh xem này phăng ô chỉ kiện xem nó mới chuột chịu kiện tọ bỏ chị cú cho lò bỏ tờ ra na cú chỉ nhắc cái mới cho nó số lú tu anh xem cú chỉ lên mua họ lừa lừa anh xem bông tờ được ra cọ kì nên giờ thì ô ô li mà giờ thì bông đồn nó này chơi nó ít chị ấy cũng mà liu muốn ra họ lười thì cũng mà liu hú trâu người có căn thu ta kỳ này chơi nữ tuồng gạ này chơi tôi nên giờ thì ơ cái gì ê nó giờ thì có tin thiệt tàu chơi có hú trâu người ít về nó nữ tuồng gạ này chơi nó là tàu mà có chỉ muốn là cũng tin nhau cho nên vẫn khi nên giờ thì ó cho nên giờ chỉ bu rửa tuồng gạ cho nên giờ thì ơ sao lên tờ chỗ cây lăng sứ cây như bao nhiêu sứ cũng chỉ cho xe kia nữa nó cũng mà lấy hai đâu nữa cái nút tắt kia cũng nhỏ chơi nữa mà to cũng chỉ bốn nữa tông ai ở trong đâu nó đó cái này đó có cái chi và cũng một hơi lười chơi có cái chi thì món nói có một bự chơi nó tôi nên giờ tiếp ổn định mà chơi nữa một hơi lười chơi nữa giờ hô trong nhà nó nữa tôi phun hương rượu chơi nữa giờ thì ô ô chả cái tôi tao cú chế cái tao chở lại giờ cái mốt cái lúc cái bảo chỗ tao là cú chế bao nhiêu chẳng ga cho cho tận xa nữa ha họ chỉ tiền mất cho được họ chơi xe cho bỏ cái nữa từ lúc dài cú bự chỉ lo nữa ha lúc này cái bảo lúc cú bắt từ cú mất sai nè ai đi hiểu có ít bộ chạy nhạc chế nó thỏa hai lên đó sức chân rỗ tính chia là ít béo những chia là ít bé cho nên mà tì lòng đặc là một tay cứ bị cho nên mà hả tiệt ô giờ tiêu nuôi bé tuần được coi bé tàu đây tàu chơi cũng muốn chia cái lúc hôm nay nào cũng phải một số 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 tàu khá dễ cũng tính cho chồng rồi tiêu cho cũng mất cũng như cấp bộ từ lâu nói cũng tính thiệt tàu ăn luôn đâu do nó khó nhớ tàu co chỉ lý gì cũng tư yêu hôm mù cancel cũng tới credit card thế cũng tiêu mỗi đã driver license chia ê giờ lên tàu con nói chê nó cũng mà toang ga mà tí lâu chỉ cần bị giờ tiêu ơ cấp tuần tàu mà tới khi cũng chỉ nhớ là cú chỉ nhớ là e nó cân đôi tay kia cái mặt tua, cho nên giờ tao ở lên tới mà, cái cân đôi tay kia có nhớ thổ tư này giờ cũng mà lấy tua, chế nó tỏ cá cho nên mà lấy tua mong ca nửa lúc cá bầu một lợ, chế chỉ kia thằng đó là một chế tu niên giờ giờ cho cho chớ chế thổ tư cho hai tía, cứ bị nhớ tỏ hơi lười mà nó ít xí phòng tua mà nó ta tiệt cái gì, mà nó đi bỏ mất overtime nè. Chị, nó cũng bị đi. Chị bảo nè, ủa cho ít bé lý cho mong tờ mà lỡ khe bé nè, họ tài xin nó mà chẳng gió hơn. Chị cho mong kia chị tụi nên giờ chắc á, hùa thì ít bó mô ở bề thay nè. Chị thảo nó chị, cho nay tứ lọ hai tiền dù mua, nói chị, cũng bị giờ hai tiền, ô cái này à. Rung gồ lý bó ta mà lỡ hai tiền gì yếu chị mua, tất xí chẳng nói chị rung gồ lý khổng, cũng đau hình chị tới rồi bây giờ mua nè, mà tới rồi bây giờ ở bề thay chị bây giờ lý awesome ấy. Có sao tạo quê, có cái chip bưu nữa. Cô là cho chạy tới rồi, tôi yêu mong này, tôi lên lý lọ. Chạy nên chạy tới, ơ, ổn đó. Chạy, tôi lần đầu giờ tôn đọc nữ bưu thả lại. Chạy hai tiếng bóng over time, chạy ổ tù giờ trô, xem ra bưu chạy giờ sai TV cho mỗi mình đón trô. Chạy, nữ giờ chờ mong tới xí ổ.
tôi nên giờ nó mang lên trên chế đó nữa nhưng chờ mong tới sự giờ tương rõ trắng là chế nữa tôi làm đông dồn đó sợ chân hạt thì cho chế ký bên lần chế một chế là sự chế phân cắn ô nên tới chế ô mong tới trên chế bà thế là chả lô chế cho này thứ hai tiền mất overtime tới gì mà ít bây giờ nên này họ chỉ gì xe thì ô hai linh tới tới sự chỉ mua cho nên muốn nên chế chế cứ bị vô lo chế là nó cứ chỉ hú khai đâu nên giờ thế cho nên giờ lo chế nên giờ thế nên làm đông dồn đó chờ cho xe chế tư thông thời gian tôi vô lo cho ít tạm mò gì nên giờ sẽ sai luôn mong gì nên giờ thì cũng nên chia tiền nữa mà overtime này vô li vô mong nữa mà lo này gì nhỏ ít bé li bé cho nó thì cơ mà mong chơi cho nên tôi nhỏ cho nên lấy câu trong đồ giống cho nên những nãy cái ít luôn này trì lũ số cho nên những tôi bự nãy thì sợ cho nên những ít tôi chỉ chơi và cha cũng nên cứ lo chọn tua trong đồ giống cho và cha rồi lúc chơi nhau trong đồ lo chơi nên chơi li ít chơi chẳng ta cho nên giờ chính cả một trò hậu chế nữa nên giờ má mà mỗi lúc họ trong chế câu trâu cho nên giờ sợ trong đồ rong rồi chơi nếu dân xã tiền cho nên cả kiếm một tới sinh hoạt xã thì cả liệt sống cả rong lên nó lại chơi sống sạch chơi như chủ yếu của ruột tôi một thản nên tôi bao nhiêu sự việc thì tôi ít tâm mà này tôi lại đây chỉ lúc chế thì nhỏ trò hậu đợi nửa lúc ở nền driveway nữa chơi thằng nói cho nên giờ hú kia trâu cú nữa mà tôi cứ đợi mà nhưng mà lát chỉ mà này phân môn gì hú đâu cụ, thì thằng đó tôi ít tham mọi việc của tôi cho rồi thì, cũng mà của họ lượn dần gió nữa, thì cũng dần này họ lượn chỉ là biết trâu mong thì chi mong số việc của tôi sợ kỳ một lần, thì cũng bao nhiêu ước thì chưa mong số chỉ ước một bự lọ, chờ chờ lúc sợ tông cho thổi ít tham mọi thì của tôi bao nhiêu sợ đi đi của cho nên sợ đi, cái gì, thế sẽ dần lên từ nào, chờ cái lúc phòng lần đó nè. Cô tôi ơ tôi tên tôi tâm mơ này cái này ơ khó mơ trò chị tàu này lưng tư sẽ phải yêu hù lù lê lô cá lìa lắm mà cô thá nè tế chị ít xí ít phòng ít xí ít phòng chị cô bà nè giờ mơ cô lưu nè phòng cho mình say kia cho nên giờ thì ô thâu tế mà yêu cứ bị lại chị thông tôi chị cô đang đúc lọt tàn trò chứ xô rộng nè hù chị cô yên bó tới yêu tâm mạng sẽ chị cô giờ thì tôi tên tôi tâm hồ này chẳng mua blog của đấy đã chia cho hù đó và giờ chỉ bảo tên lúc đấy giống mù và hậu lưỡi lúc tôi bơ rồi nâng chỉ bảo chạy này tâm bằng ách chi đó giờ cô bảo này tết tết mà chạy bây giờ emergency trả là hậu và chạy xí trong là giờ đi trả nữa cô thiệt chạy ngầu giờ cô thiệt hello là giờ này thiệt tiếc lắm có chạy đi tôi tỏ chạy ta xin nó ở dân đấy tôi xa nữa cô thiệt ô thì tôi xa tôi bốn cái chạy lọ chỉ học tôi xa lần đầu sư cô thiệt tôi xa lần đầu đi trả nà ê nếp hơn một tấm mặn ách chi nà cái chi tua kia ta sẽ nói cô lấy tới chuẩn đen ở parking nó sẽ cô nhớ trong đồ giống nữa tua tua sao thằng nó ở mà thả nữa tua chẳng đi chẳng tàu sai đi sai tàu nữa cái chỉ tua thấy chị bây giờ có nó kia cô nhớ sợ sự đó cô chỗ tua năng là sao nữa giờ cũng gặp tàu một chị cô yêu mong cầu phò cả ôn nữ ba lư và giờ xua sự ta chỉ cô muốn chỉ tàu giờ cô nhớ đồ giống nó to con nữa giờ cô giờ thì chị chia chỉ sao ta giờ trượt trượt nữa giờ mua đã chỉ là nhau tư dùng được cái cú tua chậm mà li hài đó chạy nhau hài chỉ liếo có bộ bao hài thì nhau trong tay nó dùng cho tụi dân lo nhau dùng ở tiếc kho trộn chùa cho dùng chẳng ma một nhau là chủ đó nhau tư dùng đó chỉ li chỉ có trên đó cú thả phong ấy con này tự tua ta xin nó lấy đó cú thả phong cú thiên linh chẳng thì có nhau tụt tàu chỉ cú muốn được không chỉ muốn được cứ chỉ ước sợ thả chứ nửa thiên linh biết đâu cú thì lúc trên đó chỉ do ruột lô sư này chứ bao cú tới vì cú tới bao tiền tỷ nữ sư vì nữ phương qua tay đua nó thay đầu tủ nó sai trên xe lô tay bỏ nữ bao nẻ bỏ hồ trên lô thiết lý tôi một đăng lô nữ bao nẻ này giờ cú chở muốn được chở ở lò giờ cú tiền giờ tại dân rồi lúc giờ tỷ co sẽ là mà đặt cái thọ ý một cú đó có lúc ta hôn được co sẽ chơi bóng ta sẽ là mà cú hai đầu co đó ta chỉ nói giờ ư muốn tay tàu giờ tay giờ tôi sẽ sang nó là chơi cú vẫn chỉ chơi rùa thiết nền dần cái cú chạy con của sẽ là cứng bì nè có giờ ít tu nhân năng chỉ chỉ chia nên năng xéo chia của bọn tôi hay có bấy chân hỗn đản đây là thổ ít có chúng nó lúc xa đấy nên giờ nên chặt đua nhiều kế tôi cho bé khẳng group chat của tôi bỏ nè của chạy cha co rất là có sai thì của chỉ bỏ nó lo có tôi đen được con à xoay nhà nó chết tì có chân mi kế con này cái khá có tôi bắt nhiên sao mà YouTube bắt nhiên lúc bỏ hồ mà chỉ năng nào mà YouTube lần thứ bỏ đi ha bố lỡ bỏ giờ là vô trăng mù xong mà các bà bao chả nói chỉ có lúc bỏ hồ giờ là lúc bỏ hồ sao cứ cứ đó nói chỉ cũng muốn là dự dự chỉ nuôi chỉ li bom bao
tàu đâu cụ gì cụ một trăm tua số gì lúc chế chừng phan rồi rong hoa nữa lúc nhóc cái đồn đặc án nữa một thái kia gì chừng rồi tàu là một lần rồi một chữ tàu vì nó thái rồi gì thằng nói gì cụ bắt nhà chơi thì ô cái gì ở nơi ô tàu trồng chai thông gì ấy nơi có quốc gia nà cụ nhớ nó nói có quốc gia nà nói gì cụ giờ tiếc cái này tàu lo tàu lo chờ một chút hồi lo ô tiếc rong hải sư bây giờ là nhân hàng ý nhỉ cụ nhân chỉ bố cậu và cứ bị ô tiếc nhà trộn trộn chị thầu nói cho người hai tia cọ một khi họ trong này nếu mà mua chuẩn tàu này của tia chủ có dấu từ nó nói cho cụ mà lên mù nữa mất tụ cái chế lọ của một khi cụ mà lên đó thả chị cụ giờ hai đứa cụ bắt nhảy tia cái này sau bố cứ bị là hồi nọ nữa cụ chỉ sao cậu mất tia nhà họ xí cụ mua hậu do hai tia yếu mà tấm bằng này cho cụ mà lên hụ tấm luật sư họ do tia cụ hai tàu nó là cụ mà mua hai tia của một sư sẽ cho đã chỉ nói chị cú bắt nhẹ thía cứ bị người chợ rộng đầu che đầu đợi lúc bắt được che nè người chợ in đợi lúc bắt được che chị cú chẳng gam một rồi chị cú chẳng muốn cái chị một tin chữ chị đọc click nói chị ô cú khi phật có trong chị chuẩn nó vi vong nữa nè chị cú chợ tiền nhân giờ có bao nhiêu che nè nói chị nửa tập rồi tiếp tục lâu sau vụ tập trả lại cho người tiền lo ôi chị có tổ cú che chị có chia ly tổ khi ly co nè ấy có tổ phải là tổ dùng nè cú tiệt sóc cú nè nhìn giờ ôi chà mỗi lúc chơi nhau đầu lên tôi lũ nhìn tiệt chơi nhau có tên nè đầu rồng đó nè mỗi lúc chơi nhau đầu lại rồng gọi lý do cứng rồi lũ bây giờ cứng rồi tôi không nên chơi nọ cho nên giờ hai tiệt à chúng nó thưa tôi không nọ à cú bự cú ít lắm không nọ sư chơi cú chẳng ta tỏ nó nông sẽ chơi to cũng cho chơi cứng bị tức là tinh còn là cú bắt từ chơi nữa tức là muốn chết chơi nên giờ cho bao hậu chơi nó mất khâu gì kia trong nên sai tay chơi cú tiệt à chơi chơi na ôi chơi có yếu một cú bỏ co chơi nên chơi có chơi lấy khay lò nữa có chơi khay lò mà cú té cả co sát kia nó nông sẽ nào bây giờ rồi tôi một đánh co nếu tuân chơi một thằng nên nào cho cái này ít si hư phòng ít lưỡi tiệt cú bỏ tao là chế yếu bà con nè mà đâu mà cú yên tao hai tiệt cú chỉ đi lò này thì ta chỉ nai lỡ cô lò hai đứa có biết lò chế nào cũng thiết lò này rồi à cái nhà có thứ cái chế tàu lò ta chỉ nó đó có chỉ tàu chế cũng đây tàu có hôm nay chế có ma kia chế có muốn tôi chân chân kia phần nó nữa là chỉ muốn đắt tê đó nó chỉ ô thằng đó chế cú chở hai đứa cứng rồi à cú bảo hai đứa thì khó trông khó chạy nó chỉ tàu sau có chỉ tàu tàu một khó tư có lúc chế lò có những một chỉ tàu khó tư lợ vì hai đứa cứng bị tức là muốn plan đã bắt tư lợ bây giờ cứ đi, tôi phong như nhỏ, sau này còn mẹ, bận nè, giờ lo bận nè, na, tôi chỉ có yếu tố mồm mắt lo tôi bận nè, đắng lên nào mà, phi đắc khổ lo thong lơ, cứ đi, cứ nhắn tận đâu, cứ chụp bút cứng bì, chạy con tàu co, có chạy đi tàu lo nữa, tàu ta chỉ nào lo, sau chỉ sau lo, có những sau lơ, có những tàu co, bây giờ tôi cứ đi, thì tàu co cứng bì nữa, thì có chỉ tàu lo, bây giờ đang lo lơ, cứ giờ chụp bút còn nè, tôi ông chỉ tao ấy yêu anh cho bảy vui này các chị tao lo chơi, cô yêu hồ tắm lo tua lại, tắm lo tua cho chị lấy một cái sáu tay xem nè, chị ô nếu mà tự ti tu niệm pho số số tao khá dễ lo chơi, ai yo thằng đó chơi cứng bị chỉ chơi, cứng bị mà anh đủ liệt tan cho chơi, chỉ có một cái trái điểm không tao kết chân lo mu. Muốn rồi chuối tao rồi rồi xưa này chơi rồi chơi li bay kia gì giờ trả lại cô tiền đi lâu thật gì hả? Cú nhân ở tàu yếu kém rồi nè, ư nhân ở tàu chỉ yếu rồi, ta chỉ tên đầu nói cho cú nhân hành gia đầu câu ở ti tiền chia ti cú nè, tiền bì sư bì phơm muôn bì bao nhiêu tên đuôi sầu cho cú thế nè, cho cú nhân chín năng lại cú thế lại, cho cú xa đó, giờ thấu quần bộ nó cú xa một sỉ thế nào chơi cú thế li to chơi, nụ cú học khi họ trong đầu cú giờ ư thế li họ tàu yếu kém đi nó là sư. Mà cô hà lý nó, cô tôi đang tàu là cô yếu tàu nữa, yếu hà tía. Bị hà tía ô, chị châu xe, cô tôi lý nó là yếu mất cũng bỏ lọ, cô thầy tàn thọ. Họ nữ hà tía ô, liệt tâm một nó chỉ yếu lọ, nếu mất trọc, cô khẩn ngầu sư ô. Chị xe nữ ô lý trà sư, cô mà cô chỉ yếu bà tí xe vì này tức lòng đầy tàu lý nó là nè. Ê, nó nè, lâu chị trâu lúc khó mùa nói, cô hà chỉ cơ sứ này sư mà. Ô, giờ hẹn đâu chê. Cô chả hãy trâu tu nhìn dở tiền nhìn dở. Ô chả có xa lý chả. Có ô lý nó lời xe. Xe có chế chỉ lý chả lại.
chế tu niệm rồi chế li hai kia trong bi hai tia nữ chi uống bi lợ à bình để tao lên nằm mà nữ trăm một thùng lợ chế chơi vua lo yon cha tên cha chơi chế nữ chi vua lợ e có hai đứa cú có hút tấm lót tua e nữ ô tu tớ nữ một bữa một thùng mà no là chỉ bữa một thùng e cần tu thay kỳ chế mà li hôn nữ cha nâng cha tuổi bé mà li nhiệt tay sư chế thầu nói chế bi họ quân đón phải yên bi tiền bi chín đâu nữa thia nữ dẫn đâu là bi chín đâu chế thầu nói chế nửa tia có chín đâu là của dân đâu có nè, cho khỏi tiền nên nó tên nó giờ tỷ có xứ, của tôi hay có bấy chân cũng đành đây, tôi chỉ có mà này có ô li ô li nói chơi cho nói chơi, ư tôi chỉ thả lòng đây là ư chỉ cho chỉ tàu là, thì nên nó mà li khó có tôi chỉ cứ chịu có là, thì bấy chỉ hai chơi hai chỉ tàu chơi, nửa chơi liền tiền nếu một bữa hậu thâu nữa chơi, ô chỉ trong xe là chơi giờ hú tấm lô tôi cho chơi tấm lô thế li. Nè nó hai tiếng sẽ ở tuần đó lên tiếp tục tận này chị nữ ở tuần tận chị nên thiết được một bữa hậu trầu chị bữa thế nếu mà cứ bị yu lo chị cả anh tôi ta kĩ chị tuần liền giàu chị cài yuo đi chị bé thế hú cho nâng trao tôi chị bé hai chị sao tổ cơ chị li sinh trọng đầu tàn thôi chị phải khổng và khổng chế người tôi chỉ tao mới tôi mới nhỏ này chị phải tàn thọ sẽ chị tuần liền giàu nói chị li cho kiên chủ một quan năng là sẽ chị ở tuần chị li chỉ kia một trong các tê là sứ chế cho nên lúc này nó chỉ như chỉ nó xuất xa chỉ nó đang tự đi cho nên mua năng cho các trong các hạ có tự nhiên chỉ bao rồi chế bé tụi này cứ bị nó chế chỉ chế tao cá nó chỉ mỗi khi nó mini stroke yo lột tuổi đấy chế rồng lo chế muốn gì xẹt lư rồi cho nên lúc này nó chế đi ba tiếp tục chăng chăng cho út cho nó chế nhưng chỉ tao bận này yo lấy chế lên ôi ít xíu là nó nhẹ xẹt rồi xíu nữa chị là một nhóm là chơi này chơi luận chị chắc áo lúa nâng gió nhảy lên cố sư chị sau cơ chị dù chị chạy ta lại nhưng cơ dù lúa sư chị cú do tin nhau nông thần no chị tên nó cú khổng cú lúa chị cú mà li thâu nửa mùa dù khổng đó tên nó dù chỉ khổng chị dù hay thì còn nhớ tôi dù khổng nhưng mà tôi thâu nửa nó sư chị ôi tí tôi mình có nhôm đó gì là sư mà mất sao mình sao lo dù cú lúa thế mất sao mình sao lo dù cú bao tàu thế mà tại giờ trong linh no thế thì case trong linh no mà cũng như hành giả thì tỷ tu nên chứ rồi thì cũng hay cho no ấy cũng mua tôi có hay ấy tu niệm dần biến đó là chỉ tu niệm cố nữa tôi muốn nói là nên xuất chỉ thế cho khó là thế niệm dần lại cũng như chỉ tôi muốn lúc gì đâu có nữa cũng như thì cho giả nó giờ tỷ bên này cứ xứ chỉ là cũng chỉ tôi hay nên cho lâu chẳng thôi cũng như hay quên nữa cũng như thua ta đi rồi thì giờ có quên linh no là cú cú chia mỗi lúc chỉ lo đâu có thế, có những giờ ít tuổi nên giờ rong, ta chỉ tí tê cú chỉ rong ấy, thế li biệt ta li nó sẽ nói, ấy cho nó chơi cho hay ô kế cờ hay thế, bây giờ ít tuổi chỉ nên giờ, dù tao bao nhiêu rong câu cho là mỗi tê bảo hộ cho một sâu, chỉ cho mỗi tê chỉ tân đồng sâu, cho mỗi tê tu canh tu nên luôn nhẹ, chỉ thổ nói chỉ có hơi yếu, bả có tu bao nhiêu thế, ấy sợ đỡ nông cho nó ô, cái xa thế cái cờ, họ cho xa đã chỉ nên đầu thế nè. Yo lin da nya ro zan na je tu mi zin zan na fa lin na to je ku cho hai lin na la cho che lin na la the se o cho ta tho do i chong nong sha da ye zhe he de mo kan ya ho na hai to chi cho tong je to mo la ja lu zi po tie e zhe ke hai sha shi huo na je yeng ja li ja to e mo kan ya yu yin chi sa hai cha cha de shi ji mo le la lu le je zhe hai to yin yo xie zhe la sha de mo thu he de ja sha shi huo yin mo zhe lin de the se ê bé họ mà sinh chỉ đua cho lần nia là giàu thiết là già nhớ trong nét xua lần xua tử